Ini nomor 1 Pak Jokowi ya. Udah? Ya. Selesai gulung ya. Ya, kita gulung. Ini kita tanya nanti langsung sama gulung kakak. Oke? Saya simpan dulu 1. Ini 02 ya. Prabowo ya. Prabowo ya. Oke. Kita gulung ya. Kita gulung dulu. Ya. Nanti dulu itu. Oke. Nih 2. Kita 2. Nanti dikeluarkan nih. Keluarkan. Ini dalam mangkok. Tadi apa perhatikan dalam mangkok. Lalu kita coba dulu ke burung gagak. Di antara satu mana yang dapat burung gagak nih? Ya, dia tolong, mana nampak itu dia? Ayo. Yang mana? Yang mana? Ayo. Yang mana ini calon presiden? Coba ambil dulu. Ya, oke. Kita ambil ya. Ini dia hasil. Ya. Oh, udah. Bentar ya. Oke. Ya, itu yang tinggal aja tengok. Nah, oke. Ini yang tinggal sini. Biar aja situ dulu itu. Oke. Kita lihat yang ini. Kita buka sisa. Ininya. Lihat. Iya. Ini yang di mangkok tadi ya. Berarti Iya. yang nggak dipilih ya. Iya. Jokowi kalah. Ah. Udah. Gak terima aku Bang. Kita ambil ini ya. Kalah Jokowi. Aduh, hancur kita. Ini nah. Aduh, aku dibuang ketua Jansen dah belum. Nah, mau dia. Ayo. Ini ya. Nah, oke. Biar jelas. Kalah Jokowi. Kita buka. Tarimawon. Nah, Prabowo. Udah. Saya. Nah, oke.